Hai chino myam YouTube channel lai bireba chino myam purang po mongol na tana welcome to jari chino myam ado ngasi slono bo blog mo pu dun lak chage ado agi channel sibu yang bireba chino myam na like share subscribe to view ado phamje thamjage ado ngasi ina puja gadwa blog asi chino myam chakhiba jawsangi bandra chana khiba khogi nungsiraba kungi ahan oiraba yamna ahal oiraba ahan singi marakta angang iwoyna ahan sing aibu nungsibidana moiga punna jawsang bikhan minaraga chana min khiba bandra do paisa ka lem hori paisa ka lem hobudo ahan sing sina jawsang jorokadre khoi chathosi haidana low sing je loinarabanina adumai tawdana ngasi se akogi jawsangi paisa ka lem hobudo ngasi ahalora basing chiga punna khoi jawsangi bandra ona chana batare aduna aina chanaba bandra si ai sum pudun lakjage ahan matani khoi khungi ado horen sum mathang ai sum jeng janjake do ahan singdi laknadri ado ahal amadi lae khoi khungi akoina mamo en kauri thaki ahan se asi ahan se mamogi mingna thamai jam pe daja ena kauri ahalore ado mama se hanri low singjam sujarami hajikti ahalo ne sudre mingonda khoi hindustani da loina pi khare mama se inega tin leiba matani padi mapan da thabak tawri mamo macha lai lai su tamdana ado horen ai ahan sing do khara la kanda ai mathang sum ai video si pudun lakjage ado sona nga di ngauba haukhre nga ngauba se intang jenghange chinaw myam sikani re se khang na ngau ni ngasing nga se cha ngasing ye cha sing me hele nga sing on do re ahan sing ju ngasing sina moida hai ta re cha ba thakpada halu pa na jam halu ba jawri ado horen ai ahan sing do la kanda ai sum niang tan jage matam do sum ngahak leiminasi sinaw myam ko sinaw myam khoi chak loi do re jaksang banda chak loi do re ado ahan sing su lae nungsiraba ahan matani chakhiba jawsangi khoi nungsi ahan mari siga loinaraga jawsangi bikhani uraga ahan gi matung ilaga aro banda chakhiba matung da khale hodo asi ahan singjiga pullaga banda chanaga dore jamna thamung sibai tare ahan singse nomoi chahi sum jamsalapa akhoina nomoi sum kan takhulapa henga ka dore ahan oire jam nungsi akhoi khungi ahan singse nahamu jawsangda aina yenghanbado siga leire asina khoi khangragi thamai jam sagagi khoi ming pala mamo sujamani ahalore mama gani khoi chalise asina khoi mama sujamni gi manaw nupa mamo pedaja ngasaina haijabar thamai jam sagagi ni asina khoi gi mamo ming pala mamo pajado naina hanjapamgi ahalore somdana khoi gi oja leire khoi jaga sondana khoi tado dhiren ahan ahum mari manga si manungda ai ma jawri ahan singsiga pullaga khoi jawsang bandra niba kumsigi aluba chajabani ase khoi mamo bajar don ahan lore ma wana khoi ga pullaga khoina kaino tawbani ado hariba mamo si kai haitare mayamna sakhangba matam amada khoi kasar ka maraiba khunsida miyamna sakhangba afauba ming palabada ipu phanjabam kuloana miyamna khangnaramni mase aina kasa khogi jabri bon haiba lamduga isai chapadasu halamana hangai kasar ka maragi ina khunba ipu kulo hoigi kanguro kamai tawriga maduga aina jamna penjei mito haibadi akhoi khun manung da leiba lakhi manung channa leijo khunna sigi akoina uhaudragasu ahan singduge ming ado jaribon haibalamda maduda miyamna sakhangnarambaси aina jamnungai ki matamduga khoi khunsi duki matik magun leirambore haitana matamduga khodi khangja haude thaina chauba jot ki jumbi tawraga jum saba ise matamduga mi yamna kinarami adumba inga ta khulaba kangu moigi sagai tani akhona jawsangi bandra chanaba ado hojikti o probo loidana november chang kadare amkamu
yausang matam jaurakadore 2026 ki adubu jengani isorgi kipa na yektagadi ahan mari siga pullaga gamu orang jausanggi hadi hagum kumsi tawriba sumaina lakadoba 2026 ki jausang sisu ngamnaba honage adoji chai sing loire chai sing che loiraga chamdai mu ai enganjage sinau mayam ko ado ahan sing chigi punsida memory ma lehonaba ayang tunam chata ahan sing chigi miyam sakhang na honaba ai mami uhanjarake punna ahan sing je phamallaga ai photo mloga miyamda yenganjage jamnu siba ahan matani sinau mayam matang sum ai pujarake mayam chak chana ga dore pu thokna re 아두면 장롱빈 말과 장이 눈대어가 사우닝이야 짜를 국탄에 잡아 자 dore 서리 사우닝이야 그래서 사우기 국탄에 잡도 허리 잡으러 와야 되지 봐봐 그래서 오나 이마이 가져는 말이야 담대수 chalu tha cha pu thore 달려가 와 oja phamme 아들이 앞에 가지 와리 sini ahan sing pham gare 싱나데 sina pade ahan ni ani sone ani se matau 싱나 사고가 나동이 비비라 Berdohangga ma berdohangga matau sani 바람도 비로 sinchu pore adu mathang sum ai miyamda yangjage jam nungsiraba ahan singsiga japsang bitra ani subani charise makha sum jengjage jai krishna 그래 동네 나도 마사노 비나이나 에 반도 동네도 자던네 에 자도 거 있어 아 되지 합더라 봐이나 아니 뭐냐 뭐 TV jello chak chana dore 나 메도나 뭐 sigage saruk leire 찍거든 뭐 깨끗이 몽골가 ai chikte 찍더라 반다 아빠 뭐뭐 yam sage chaba sum jeng siko Hào thì nga trồng một đêm mới nào mà nhìn chak pem adu chaga punchi sang lei go na ba jate kumsi juni do mi 2026 ki japsang jai krishna Krishna pun apa kena? Ada bijan. Ayo dah buat orang 아무것도디 건거더라 나자고 Ozana pung jay ba Oza mangol na pung jay ba ay suni pa na pung jay ba oza mangol na isay saga Ni tadi dia. ako ay kano daw na bikani doon ho ani sini je mama duha chapa Sisi yang kita kati lupa jangan. Sini apa ya? 그래 하와이 Orang 하와이안 오늘 싸워야 hawe chare hawe 모습이 짠 모토 앞에 하와이 짠 묵가 얼굴 짠 아니 묵가 뭐이 짠 싸다 라면 이 와는 파이네 yam sablu dore 하와이 an sing sare 이 와서 상이 굉장히 민탕이에요. 아주 되는 민탕. 그리고 사우닝이야가 한잔 또 가있어. Libat juga. Apa ini tak boleh dia tak baca. Badu kontrol tu dah macam mana ni dia cawai tu. 아주 그냥 그냥 자는 게 짜호. 아우 짜다니. 어디 힘tap라. yam nga matum 러스글라 홈 머리. 잘못 홈 가자 홈 머리 안도 불렀다 서로 봐. 또 누나요. 누나요 니 홈. 카카트란 뭐. 아니. 아니 자야 돼. 이거 까면 진짜 좀 보세요. Xa đấy là sự thông thường thế là gì? không biết làm gì nữa. Ôi, xa chứ hiện dân rồi đấy. Mà này được mày nữa. 나이 같은 걸 다. thainagi wari ni ahan singsen leji singse akoina khanghodaba wari mata linari sing
ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯆꯨꯞꯇ ꯊꯝꯃꯣ ꯊꯝꯃꯨꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯎ ꯊꯥꯎ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯃ ꯌꯥꯜꯂꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯅꯤ ꯊꯥꯎ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯐꯨꯠ ꯀꯥꯏꯗ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ 이풋 하이 이풋 아이 말이야 이풋 아까 나니 뭐 스쿨에 할아버지 징콩도 타미 하오그러보니 랑틱 랑야 이싱도 시딱시딱 떠야 신놈이 나오냐 이포지 하우하우하우 오염이 이 그래요 얘들아 지금까지 땡겨 에이 진짜 땡걸로라 진짜 나 칼로 나라도 이 그래 이부제 만능기 징지지 레데 장기 만능기 싱시디 타이네기 와리니 레이람니 거의 군다 모나 레이링에다 강학법 우럭바 와리니 모나 리싱체 네죠 아코이나 강호다바 오다바 와리 꼬냠다 하우에 잡으세 꼬냠다 뭐이 구하다 구하다 뭘 구하세 남 뼈니 소리는 뼈니 뭐 예수 보고 가야지야 coi coi là cái nào coi ra giờ mấy lần 에이 어디 빌다 떠도 이미지 không cần 다도 에이 빌다 생운에 봐 징 떠라가 땡비 이싱제 다이렉 빌다 아시가 빌다 떠토가 깝게 자이 아두나 파네 cao chạy thì cái máy bị ra rồi 빌다 쳔도리미드나 어디 스톡 거야 되나 어디 모토나 원 에이치 모토나 피자 루저나 څوٿاسو 아텍티세 바바 눅 랭오이 करिका बोय मैतान करिका हातरना 니빠 맞다 그랬지만 아 롱불 거던 거라 어 머리빨기는 쉐니 지나나 자고가 안징기 와리 모나 레이링에다 레임바 징기 이풋기 싱기 와리 탁바 자베 와리 좀 니나바 하이타레 지나면 남누시 안징지가 ngasi yausanggi bandar saminaba kumsigi luare matang jaigi lapada yengbaini na traga ko matang sum yengsi chinaw myam ai jumda hale akoi lambi da challe ngasi bandra su haukhre nga su matum ahum mari chathwe ko hanjing ju hanna khare sum sa jum sai hoi chalaga nga pothan ari ahanje hangre ma school thungan jau khare ahanje a chali sini ko do chinaw myam ngasigi yaksanggi kaida bandra lore ase khoi thong lambi ni ko asiga turelam le ngang na ising chawregi ising he chawre han di se khoi nupi in chingnaga nga pharami chinaw myam ai suna khoi hangen paura kaina madu palaga ai in chingna nga pharami hajikti phanadre ta hanadi jam phauji nga su leitre turense sum leiba budi sum khara sum leirangmani ising sum chawre chinaw myam ko aduna sum aina ngasi nomagi nusidana chahimgi ahan chingdo nusidana ko aina sum kai haitare video machama sum logjabani chinaw myam da miyang tahan jam nungsi ahan chingche ba ahan amana 79 amana 75 amana 76 athumana tawtana ahan chingduga nusi ba haita nusi mangindana ahan chingji memory mo oihongna baina aina sum blog machama logjabani chinaw myam adam yan ming tahanjage nungai nungai taba sum yengbiu chinaw myam ko aduna aroiboina aina amuk thamjenge akhogi nusiraba chinaw myam punamak aigi channel sibu miyang tabiu nungai ta nungai na sum yengbiu aduna like share subscribe tobiu ko myam ge mateng dage myam ge support dage ai matang tang video myam miyang tahanba ngamnaba hona jage chinaw myam ko aro chaksu myam chasale ngasidi program chatre kuire thakai memang dage an singsina tang tarang hum thoi se stereotype se baton lorunu akoi da chanara si yaksang su jamak tere haidena ko losing loiramina haidena dbai tawtana ngasi se bandra chabani an singsu jam harau khre moi su wari amani chum sui thaina gi wari nungai ba wari mata ama sum chumina dana aina angang ioi oina chum jaure jam nungsi bi haitare an singsina ko ahan singa nungsi biba ahan singi asip mangol asis mangol hai sisu jamna chawi jamna mamal lei aduna sinamya ado aigi ngasigi video macha ase sare sum sanjage blog se mayam na yektana matam da sum unasi ko aduna sinamya promang sigiti bye bye